Wah, weh, tapir, tapir, tapir. Wah, wah, teman. Aku mau pamit. Emang kau nak pamit ke mano sih? Kuliah di luar negeri, di Malaysia. Ah, tidak mungkin kau kuliah di luar negeri. Pokoknya goodbye. Ah, beneran nih? Mo? Eh, Momo? Mami! Papi! Eh? Kok terbalik ya? Ah, banyak tanyo pulo kau ni. Siap-siaplah, siang ini kau nak ke Bina Dharma. Ngapoi kuliah di Bina Dharma? Momo bae kuliah di luar negeri, Pi. Anakku, Bina Dharma tuh kampus terbaik, fasilitasnyo bagus, tempatnyo itu di pusat kota deket Ampera. Akreditasinyo sudah ado yang A. Ado Profesor Doktor Marsudi sebagai profesor pertamo di bidang komputer. Yang paling penting pacak nyicil di sano. Apo gawe kau nak keluar negeri? Wow, kalau mak itu aku pengen kuliah di Bina Dharma. Bagus. Halo, Mo. Ngapo? Halo, Cek Am. Tolong aku. Aku ditipu. Aku dak jadi kuliah di sini. Ruponyo aku begawe di peternakan Bong Poyo. Cek Am, tolong aku, Cek Am. Nah, kan? Itulah sudah kubilang. Buah duku beli di Plaju. Ke pasar lah jalan pintas. Pengen kuliah yang buat kita maju? Pilih Bina Dharma, kampus berkualitas.